Ja vastaus number yksi. Henrik Ibsen, rahvavaenlane. Need kolm näitlejat on Martin Veinmann, Dr. Stockmann 1999. aastal Kurt Noodio lavastuses Draamateatris, Tõnu Aav 1989. Heino Kulvere lavastuses Raadioteatris ja Lembit Ulfsak 1988. aastal Mikk Mikiveri lavastatud telefilmis. Ja vastus number kaks. Patrik Süskind kontrabass. Patrik Süskind mängis klaverit. Ja sageli tantsumuusikat, et raha teenida. Vastus number kolm. See oli Beatlesite kaheksas album, The White Album, kus oli kaks plaati ja see ansambel, kes neid ennetas, oli The Family. Vastus number neli. Selle koha nimi on Pääsupesa. Vastus number viis. Legend oli järgmine. Eestlaste vanasse hiide hakati ehitama kirikut, aga igal hommikul olid eelmisel päeval ehitatud müürid kokku langenud. Siis mindi nõu küsima targalt ja tark oli vastanud. Kiriku seinad jäävad püsima siis, kui müürida elusalt sisse üks süütu tütarlaps põlvili asendis, vaid see on pääsetee. Koguduses valiti välja Maarja nimeline tüdruk. Müüri sisse tehti auk, kuhu Maarja põlvili sisse mahtus. Siis suleti auk ja müürid hakkasid jälle kandma. Et Maarja oli müüris põlvili, hakati seda kohta kutsuma Põlvaks. Vastus number kuus. See film oli 1976. aastal esilinastunud Network ja tema režissör oli Sidney Lumet. Vastus number seitse. See esimene Maksim Gorki nime all avaldatud teos oli Makar Tšudra ajalehes Kafkas 1892. Ja viimane kaheksas vastus. Seda mängu kutsutakse vene keeles pjänitsa, joodik. Ehk see, kes kõik kaardid kaotab, on joodik millegi pärast.